Welcome. Welcome to our brand. And thank you for joining what is probably the most amazing. थैंक यू सर. मैं थोड़े सेक्सी पोजेस कंप्लीट करके मिलता हूँ आपसे. एक मिनट. नमस्कार. मेरी खूबसूरती का राज जानना चाहते हैं आप? सॉरी मस्ती बाद में. बिग बॉस है, सीरियस काम करो. सीरियस रहो यार. क्या क्या है क्या टाइम क्या हुआ? आफ्टरनून. गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी. गुड आफ्टरनून. हाउ यू डूइंग? काफी टाइम बाद मिल रहा हूं मैं मीडिया वालों से. प्रणाम आपको. बहुत वेट तो नहीं करना पड़ा यार. मैं टाइम देख रहा था अपनी सेक्सी घड़ी में. सॉरी यार, सॉरी. वो सेक्सी लगने में थोड़ा टाइम लगता है यार. So, what is the order of business? Hello everyone. Hello. I believe we're live also. Live on Facebook. Hello world. Where's that Facebook camera? Facebook वाला कैमरा कहाँ है? कहाँ है? Hi everyone, what's up? आपको भी मेरा प्रणाम. हाँ जी. So, needless to say, it's a pleasure to be here. Sir, thank you for having me. Thank you for that wonderful introduction as well. Of course, I'm very, very, very excited to be the face of Nivea Men. I mean, it's an iconic brand. You know, I would not choose any other word other than iconic. You've been around for over 100 years. Been around ever since I was a kid. I've been using it ever since I was a kid. So it's a huge honor for me to be the brand ambassador. Thank you, sir. you're most welcome. Thank you for honoring me. Welcome to the Nivea family. Yeah? Thank you, sir. So, deodorant, face wash, shaving gel. If I smell good, it's because of Nivea. अगर मेरा चेहरा आपको खिला हुआ दिख रहा है, it's because of Nivea. अगर मेरी बियर्ड मैंने यहाँ से थोड़ा यहाँ शेविंग जेल यहाँ लगा के यहाँ नीट कर दिया, यहाँ नीट कर दिया, मैं इतना हॉट इसलिए लग रहा हूँ क्योंकि निविया. सर आपने भी निविया यूज किया ना? 100%. देखो कैसे चेहरा चमक रहा है. आप भी निविया यूज करोगे, आपका भी चेहरा चमकेगा. यही तो बताने आया हूं मैं आपको. तो sir, the duo is also being launched along with me today. Yes, Fantastic product. absolutely. We shot for it very recently Yep. in Istanbul. देखो बहुत बड़ा ब्रांड है, बहुत बड़ा एड बना है, बहुत बड़े डायरेक्टर के साथ, बहुत बड़ा बजट था, इसलिए हम गए थे टर्की. So I think we're about to see क्या? something come out. क्या टर्की है? Our entertainment media is very nutcut, very naughty. Very naughty यार. हाँ जी. So we're going to see the launch of The our new duo? Duo. I love the duo. मैं यूज करता हूँ duo. How far ये देखो. will you go for freshness? The depths of Years of expertise in R&D in skincare to this amazing launch.
जी, वीडियो देखा आपने? क्या क्या किया मैंने देखा आपने? अच्छा वो मैं नहीं था। लेकिन डियो नहीं, ड्यूओ, ड्यूओ मेरे हाथ में है। And as you can see the Nivea Men Duo, if you can see it carefully, closely, it has two distinctive layers, freshness and freshness guard, which you have to shake to activate. This is a really amazing innovation done by Nivea, which is the freshness guard technology. So you get the fragrance and then you have something in it that preserves that fragrance throughout the day. See, I live in Bombay. We all live in Mumbai, and it's invariably hot, and we sweat, and many of us cannot boast of natural body odor. Sometimes हो जाता है, सबको होता है, मुझे भी होता है. That's why I use the Duo. And in order to activate this, you have to shake it. You have to shake it. So, in order to send this message out to our consumers, we made some really cool films with a really cool director, Mr. Shimit Amin. He made Chak De India. Do you remember his movies? He's not made one for a while, but he'll be back soon. Fantastic director. It was an awesome time, sir. Thank you for such a wonderful experience in the shooting of the ad, the making of the ad. So Shimit and I were collaborating for the first time. He really is a delight to work with. And we made some cute films. We have the digital films to show you. The main films will come later. But do you want to see them? Yeah, check them out. Check them out. Freshness guard. All right. Freshness. Yeah. Freshness guard. Here. How should I mix it? That's Aap select. Why don't you guys select? How should I mix it, ma'am? Belly dance. Electric shock. Workout. Mind power. Ah ha ha. तो आपका फेवरेट कौन सा है रणवीर? Some really, I think- really interesting options, huh, sir? I think we should start out with the mind power, right? Mind power. Mind power. ओके Public की क्या राय है? हाँ पहले Belly dance. Madam. सबसे लाउड चिल्लाया आपने. Belly dance करके दिखाओ. So should we आप start with साथ the- में करेंगी? हाँ? ठीक है. Sir says Belly mind dance. power. We must start then with mind power. Let's see what we have here. इतना पावर है माइंड में कि सैफ अली खान का डुप्लीकेट आ गया. शेक करके चला गया. Superb, mind blowing. Tell us a little bit about the Saif Ali lookalike. He's actually not Saif Ali Khan. मैं actually उनको देख के सेट पे मैं खुद चौंक गया था. लेकिन वो नहीं है जो आप सोच रहे हैं. क्या बात है. So now Ranveer, the next one from the audience was the most famous was belly dance. So should we see the belly dance? या belly dance. बात- क्या बात है मुच्छड़. You put all the Russians to ओहो. shame. All the Russians to shame. All the Russian belly dancers are to shame. अच्छा. What amazing. belly dancer अदाएं. रशिया से होती है ये मुझे नहीं पता वो था. सब जगह से होती है but क्या ओहो बात है. क्या लटके, अच्छा सर क्या झटके, क्या ठुमके. क्या अदाएं. उफ. सर आपका कैटरीना favorite- कैफ को कंपटीशन दे सकता हूँ मैं? नहीं नहीं. हाँ क्या लाइव? अच्छा. ठीक है. ओह, तालियां हो जाए. तालियों के बगैर तो नहीं चलेगा भाई. मैडम एक्चुअली म्यूजिक के बिना नहीं होगा. म्यूजिक भी और तालियां भी. Ranveer, just be careful. अरे डीजे. हाँ सर, थैंक यू. डीजे दीनानाथ चौहान. अरे दीनानाथ जी.
love you. आहा, क्या खुशबू है, क्या खुशबू है, क्या खुशबू है। ओह, अच्छा, और एक by demand आपने belly dancing भी देखा. You saw the mind power. What else? और कौन क्या सा कड़की देखना चाहेंगे? पब्लिक है, कोई भी पैसे नहीं फेंक रहा है, देखो। Electric shock, electric shock. Electric shock. Electric अरे मेरा shock. जैकेट क्यों चुरा रही है मैडम, आके पहनाइए। Electric shock किसको कपड़े देखना है? चुरा रही है मेरी। Okay, so they want to see electric shock. So can we have the AV, मैडम, please? हाँ, मैं जैकेट पहनता हूँ, आप इलेक्ट्रिक शॉक देखो। एड में इतनी हैमिंग सिर्फ मैं कर सकता हूँ। लाइव, हाँ, करंट कहाँ से मिलेगा आपसे? हाँ? अच्छा जरा टच तो करिए। नहीं हुआ मैडम, दिल से करो ना, दिल से। Or we can call the media person who was asking you a lot. The lady in the back who was asking you all the questions. वो तो बेली डांस के लिए आने वाली थी। इतनी सिंपल सी बात है, आप हाथ में पकड़ के शेक कर सकते हैं, लेकिन नहीं, अतरंगी तरीके, इलेक्ट्रिक शॉक लगवा लिया यार भाई ने। देखो, एक और है, कोई ऑप्शन है? और ये वाला ऑप्शन मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, इलेक्ट्रिक शॉक वाला। कोई और दिखा दे यार, कोई और तरीका मना ले fourth यार। option, The fourth Far one. left. You- ले, ये है ना रोहित शेट्टी का हीरो। Okay, Ranveer, we loved all of them. बहुत मजा आया. But आपका favorite कौन सा था? मेरा फेवरेट इलेक्ट्रिक शॉक नहीं था। मेरा फेवरेट माइंड पावर था। Oh. उसमें कमाल है, स्टार वैल्यू है उसमें, डबल स्टार वैल्यू। double star value. Double देखो star सर। वाली. क्या बात है? मैडम, Awesome. आप आएंगी, आजमाना चाहेंगी मेरे डोले? Oh. हाँ हाँ, क्यों नहीं, आइए। Nikita. कहाँ से आई हैं आप? Zoom. अच्छा, जूम टीवी से। ओह माय गॉड। सिमी चंडोक जी को मेरा प्यार देना प्लीज। जूम टीवी, कौन कौन देखता है जूम टीवी? सब नहीं नहीं बोल रहे, मुझे पता है सब देखते हैं। क्या बात, मैं भी देखता हूँ यार। मैं ना खास करके जूम टीवी पे टिकर देखता हूँ। टिकर पे क्या चल रहा है, टिकर पे सबसे इंटरेस्टिंग न्यूज होती है, खास करके मेरे बारे में। अच्छा, अभी आप मेरे डॉलों के बारे में जरूर रिपोर्ट करना टिकर पे। बेली डांस, मैं डोले चेक के लिए बुला रहा हूँ, आप बेली डांस कर रही हैं? अच्छा ठीक है, चलो बेली डांस यार। Okay, one more time. Belly dance. Thank you. थैंक यू मैम, Thank you so much. छा गई आप तो। I think you made her थैंक year. यू निकिता। Day तो नहीं बोलोगे, made you made my her day for sure. Yeah, come on, ask them to cheer for you guys, huh? क्या बात है? Come on, come on. चलो, thank you so much. All right, so हमने निकिता जी, thank you so much. That was wonderful. You really made my day. Thank you. You made her zoom, zoom, zoom. All right. But we love your Zoom energy. TV की पार्टी में रणवीर सिंह not invited. All right, Ranveer, we absolutely love your energy, and those were amazing videos. बहुत मजा आया. Cool ना? Absolute शिविर cool. भाई का जवाब नहीं। एकदम.
और आपका भी, आपकी एनर्जी और enthusiasm का. So we're going to move on because थोड़ी गपशप भी हो जाए, हम चाहते लेकिन हैं. सीन स्टीलर तो हमारे सैफ अली खान के डुप्लीकेट साहब थे. ओ माय गॉड, क्या परफॉर्मेंस दिया उन्होंने. एकदम, हाँ? एकदम, एकदम, मेरे को बिल्कुल. एकदम साइड में खड़ा रह गया. All right. So अब हम बुलाना हाँ? चाहेंगे. है ना, चेहरा सैफ जैसा, हरकतें अनिल कपूर जैसी. ओ माय गॉड, फनी खान, फनी खान, रिलीजिंग टुडे. We can have you here all day, all night, and just Even look I can, at you. मैडम and आप love it. वेलकम पर फेलकम. अच्छा, ये देखा, हो गया टाइम अब. चल वेलकम बेटा, वेलकम बेटा. Anything you do, Ranveer, we love. So So kind. absolutely. पर हम चाहते हैं थोड़ी सी गपशप हो जाए, आपके साथ बातें हो. उसके लिए मैं बुलाना चाहूंगी. Like to call Mr. Vinod Nair, MD of Clear Public Relations, for a chat with Ranveer आइए, and sir. Neil. तालियां हो आइए. जाएं Mr. Vinod Nair के लिए. पीछे बोला था विस्की और मूंगफली लेके आओगे. हाँ, चाय पे चर्चा. वाह, ये देखो तकिया, सरकाई लो तकिया. जाड़ा लगे, जाड़े में बलमा हाय प्यारा लगे. हाय रणवीर. हाय नमस्कार नील. सर, नमस्कार. कैसे हैं आप? टॉप ऑफ द वर्ल्ड. जब मुझसे ये कहा गया कि रणवीर के इवेंट को मॉडरेट करना है, नहीं नहीं, रख दो यहाँ पे. हाँ, don't take आपको मेरे क्या कहा दिमाग था, से रणवीर के इवेंट को मॉडरेट करना है. है, तो मेरे दिमाग से सिर्फ एक ही बात निकली कि तूफान को कौन मॉडरेट कर सकता है. मॉडरेट कैसे होगा सर, मेरा इवेंट तो एक्सट्रीम होगा. करेक्ट. सो देयरफॉर इट्स अ प्लेजर हैविंग बोथ ऑफ यू हियर. अरे क्या बात है, इंग्लिश स्पीकिंग पब्लिक हंसी. Let's get down to the business of the conference. Some interesting questions, a little bit of time we want to Bilkul, spend sir. with you Bilkul. and with Neil. So I'll start with Neil. Neil, it's been about 15 months since you took over as the CEO of Nivea India. That's correct, yeah. So in that 15 months, I think Nivea has moved from much bigger milestone after milestones. So tell us a little bit about that journey which you have had. So Vinod, I think the journey has been much longer. As you know, we've been in India since 2005 when we took over the brand from JL Morrison. And there's been an amazing amount of work that's been done in the last 10 years. And even before I came, the brand was actually on a growth track. We've grown from the period 2005 to this year about 30 times, which is unusual in the Indian FMCG market. And the journey has been great simply because we've got, first of all, an amazing brand. We've got Nivea and Nivea Men, two of the biggest brands, skincare brands that the world has seen. So we start on a good wicket. We also, that journey is also supported by an amazing team. The amazing team at, we've got about 350 people that work at Nivea India. We have our own factory. So there's an entire team behind all the glitz and glamour that you see that work very hard. All our salespeople, all our marketeers, all our supply chain people that come out of these great products, our R&D folks, our factory in Ahmedabad. And we've just gone from strength to strength. And this year, we are all set to hit 1,000 crores in India, which will grow. That means that we've grown about 30 times in the last 10 or 12 years. We are the number one in all-purpose creams. We're number two in body lotions, just behind the market leader.
We're number one in shower gels. We're the number one in female deo. So we've achieved quite a bit. But listen, we've just touched the surface. And I really want to say that one of the things that journey is supported by the fact is that we as a company, we've been around for 100 years. And we are sure we want to make this brand ready for the next 100 years. And that's the journey we are ready. And that's where, we bring in somebody like Ranveer to take us on the journey towards the future. थैंक यू सर, मैं यही सोच रहा था 30% ग्रोथ मेरे आने से पहले तो मेरी क्या जरूरत है? To make अच्छा, that 300%, अगले 100 साल की प्लानिंग चल रही है, अगले 100 देखो। साल की प्लानिंग चल रही है। ओहो, अब आपके आने से 300% होगा ना? अरे इंशाल्लाह। तो आप ये बताइए रणवीर जी, आप बैंड बाजा बारात 2010 में, जी सर। 2018 में इंडिया के वन ऑफ द बिगेस्ट सुपरस्टार्स। थैंक यू सर। सो ये जर्नी भी तो बहुत मीटियोरिक रही है, और क्या ग्रोथ है उसमें, तो मतलब कि 3,000, 4,000, 5,000% की ग्रोथ है। उसके बारे में आपका क्या ख्याल है और कैसी रही है जर्नी? क्या बोलूं सर, गॉड इज काइंड। आई हैव द ब्लेसिंग्स ऑफ एवरीबडी, द लव ऑफ एवरीवन। आई कुडंट हैव आस्क्ड फॉर मोर। It keeps motivating me to do more work, bettering myself, honing my craft, trying to be the best actor that I can possibly be, and keep entertaining the public, as much as I can. I feel like that's my calling in life, to be an entertainer, to spread love, So I love what I do, and I do my best at it. And I've been very blessed to have collaborated with some of the finest filmmakers, made some really memorable films, had memorable experiences, evolved over a period of time as an actor, as a person, and I feel very blessed today. I mean, I think it's been God's gift as well as all your hard work, because I don't think there is anybody who works as hard as you do in the industry. I must compliment you on that. So Neil, I'm sure a lot of people here are wondering, Beiersdorf, which is the parent company of Nivea, it's a very German efficiency, calm, composed kind of company, and a brand like Nivea, and you have a storm called Ranveer. Where is the brand fit? I think we should differentiate between the company and the brand. First of all, I think as many of you know, we come from a company called Beiersdorf. We are a German company that's owned by a family, and therefore we're always about not doing anything for tomorrow, but for the next 100 years. Okay, so we are a company that's always built on tradition, and therefore we are very firm and slow and calm about everything that we do. But our brand, Nivea Men, in India, our ambition is to be the emerging India's most loved skincare brand, right? Which means it's the brand of the youth, it's the brand of tomorrow. For the last 6 months, we've been searching and we've been researching who is the best face for a brand that stands for masculinity, that stands for modern India, that stands for caring, that stands for approachable. We are a brand that's extremely approachable. These are brands that you will see and feel as if they are your own brothers and sisters. So we needed a face that was modern, that was creative, that was approachable, friendly, and still all the glitz and the masculinity behind it. We looked at a number of faces across the industry, and our consumers,